Mwanchumu rigiraria karibu sana se ensemega ya kabere ya mayakuru ensoko chinsa isato tunyana ko batugo tware nkwana ya bene heyo ya chakire uromega ye chikamera nonye tutaraswa ase embe ase studio ninde no mugani umwakili Franklin Mukaya horache konkonya gusanga na kone je gutabukia ritukeriga ria kabere go chio mwerio ase sabari mheshimiwa Raila Odinga heyo kagere gwikira omweri oritukoria ankyo ntwasanga abo no mwakili Job Enyasimi aho torigeria na gutumanya makego kubwatakana nemirobero ya matanga na kiakone kwa kobe state funeral nande ningo hore entitled kwa state funeral na bono mwakili Frank Onyare kobaka gwikira tusange about democracy heyo mheshimiwa Raila Odinga amanyire asobonge asokurwandra okwene kyabune byamanko babire binge ebitaseni byoburari nkonyora birobosi bore boko kurwa chinkwana bana inchinkonyora bare amangana abo amange yokwenekia ensemeri bakotebanga bill of rights. Karibu sana wakili. Bima. Tima idinga ingo chakera sengencho imete chikobyo begete chinyinge. Aya no wakili, aya no mogosori, aya no mwanasiasa, aya no musaye muraibo basaye. Lakini rende generally nganjira somo rubirega nkuruke homo wakili. Karibu sana se studio chito. Biamono asoko ndangeria naende matembi yote y'abantu nga mogani 001 ya se studio. Na by the way na kuigorete enkwana gaiga. Injengwa marabwani. By the way kuru igora merobero of course ya beirege kugenda byo kwa kora no kugoseboki. Na buko mukwano mugusi omwarigania se enkwana ito yare. Mugusi ndete okwa ninga bwerebya no turasebirero abyo kumusiria umoriske Raila Odinga abange baito twakinde tumaite no murai twakine tumaite nganero tutenderete unagusi abeire ODM zone na ende bono buna turiga ndugate amayanda manene igore tutegere kwana igore ya Raila Odinga no murai Raila Odinga no muntu wanere machikaitu ende kinga itoroje muntu egochia na lero mugako yasira bande tote mu Singapore sana sugusire mugaka aende pole asogosiria omwanyane ODM oyu okaransire tekero watnate na nkisi county bone ko mugabana no ODM ababunga bangu baitu na ODM ikonto gwata mayana manene na ende ngwete bya pole na mu Singapore sana. Thank you so much. Karibu sana bono wakili tutara chaka senkwa na yokorigeria hanemona se ensemega ya democracy hitukoria Jumatano mambi ngai kwarenge nandikire mirobire yanya tukobage kurarigwa nga homo mheshimiwa Raila Odinga Onyare koba kagosire obugima bwaye ngaki kwanya tukoba ko receive this report ri morebe yane koba ingorara chinsa cherete nabo kachisa cherete ono ngakire simi saa moja na kamera ku Franklin Mainga wandenga ya exekia ya koreki kia tika bwana ngoka Twitter ka confirm ngana kene chingumanchi ale kunya kukwano byo bantu kunya kamwanya bale nginga mwakatalibia wakera bantu bare close to baba bantinga aya narolete lakini tarakoraki taraba tarasira ono lende jana na lenu na araire ngabuka lende nenjengia ngagete sana nakire chikura mara gatatu naende mara gatatu onse muntu nakire Raila Odinga umuntu nabwatiri buraibwa nabubwatiri sana ibintu mbira koranta rikuibwana na birobyo mbira akolete nari kuibwana na birobyo lakini no mwanga no tamwanja kene ngiringa Raila Odinga no araso mabwaitu onye ko mwangete no materia taria no ko mwanjete no materia taria igo effect ya so mu Kenya yarenga so mu Kenya ondibwensi lazima na korteki na manyite Raila Odinga naro ende kento kegendrete no eka yanjite no tagianjete muntu kete kire unakire Raila Odinga emerobrio yaye kegendrete bono tikato cha sense mega kusaba kwa biraye no mamanyubiri chiko kero kurigeria amachiko yense ya Kenya na nemono ekatiba enya ntu atwarete ogotema guko yige ko yekorera amaonchoria chinga kichiri cha maega kurende bagatina bakongo bagateba ya ekatiba igatebwe ntu ko amaonchoria igaikomwa ko bwechirubere na 10 bakayerwandra ekatiba enye gacha ne banko mega guntu abwate ase system rio buraya abwate kiame kemo mheshimiwa Raila negatia bali barwandrete ko ene kyo bosibori bwibya binge kero kwandra ensemega ya democracy na kioko machorere bicho mheshimiwa Raila Odinga kintu mkeyo kia chira sama chiko yense ite ya Kenya kitabu atiri Raila Odinga tuchakire no ene bintu biri bibi abete kero kunga deiza kuya takire ko ya 1982 Raila Odinga no ari mbaka tanga no ari nge behind that akagembechera for 10 years akairana 1992
akaswa multi-party politics. Na no arenga the people who are agitating for multi-partyism. Iko na Raila Odinga is in that picture. 1997 ekerma tetenga is a one party state no arenga kanu. Akateanga tikandwa se kiame kiane. Nso okay. Nienda kama seek a fresh mandate. Ngende na kona mujumbo ndo wenzi. Aka resign from his party. Akagenda akatene party yenyu. And akabari elected. Who say the struggle for constitutional change. Iya bete 2005. Ekero chungwa na ndizi. Bakata constitution yete telima yeto nyetakete. Kerba tetenga ngo change bali. And Raila was in the forefront. Wata ikibakinga the constitution na proposal. Telima yeto takete. After in 2007 akachane ngende yara kurunga Pentagon. Akaka kibakisiko. Akaurwa. Uroje toka na chimbunda toka kaneme ya bantu yeto bakakole runga kuna bakoreto. Akara abantu bakorereki bantu amanyinga ngwito baramangi. Akaira na gatata rasmi president. Enda banta bangi batemire koteba abantu bangi batwechita Raila. Hateri watanga nero akoreteki nero geto karwana. Lakini kero kuli mu Kenya rigiribia. Na igibeirwe ngombe yane. Na achire bumuntu nyibire bweri obugurire chinzara. Twachakire kusona na chinzara. Muchagese. Nengombe yawo nonyeroje no bweri. Oyo nyotanyibere ngombe yane. Kangasibeta koreteki. Kangatinchi tibuo. Igo muntu sambete nse in 2007. To be honest, is Kibaki. Lakini ndenda Raila atangaki. Sawa. Wabere president. Tikambe prime minister. Inse akoleki atoerere. 2010 this constitution nekere achagete gwetiko. Raila was the first person kutanga. Hii constitution iko sawa. Abagera batanga kama baba amesoma. Hata sisi tumefanya nini? Tumesoma. Engaki yunga gete the current president William Ruto. Arenge side end. We had a new constitution in 2010. Fast forward to 2013, no arenge kinyanganyiro ya presidency. Many scandals chiabeire in this country. Umuntu tokire bwango kukwana. Raila Odinga. Chakira Anglo Leasing. Triton. Scandal nire hoteli ya Lake Regency. The Armenian Brothers. Maandamano ya unga. Kira suku ngumu Kenya natakiri kurwa nirero. Okungaki. Muntu takira kwa bamuteningo. Raila Odinga. Na ende bono kunata iyo. Mugo cha gutora ukwana liyogirio mu Kenya according to the constitution. Kugera baraitu atigire na barabu. Tari murayo gote mwende muandamane akubwati. Agote mwende muandamane utigara mu ekare urigirire TV. Raila was a son of a president, a deputy president. Lakini ka bangira maandamano. No are the only difference ni ringa inumura batara maguru anse. Reno egari ya ime, egari ya igoro. Eti agasi kurutu mama baraki muko yunere. Ikorera n'umuntu rwanirire nseye for the last 30 years. Chichikorekana. Naendo beire in the front line asokuranira mu Kenya. Tetos kebosyo fono to kwandre asense miga yoborai bwa siasa. Kero to gutwaranga chinga kichamaega. Oborai bwa bwa siasa ndake tware konyoreria ase gesongo bagotebanga the decent voice. Aidogo chererwa kwanyora kwa very detained romanyana very detained without trial ase miake etarimeke. Una bara yaba gaba kebago kina bage siasa inki babwente ku emulate kurwa sare na anda sobo sibolo bigar wandrenga democracy bono nero asemo na siasa onde na boko koso mwana siasa onde respectively otariko cherero otariko korero kende yons Raila obere muntu bwige kuba muntu moremu yindi tanga takira osoma kura silera no korema that muntu tacha gotenga rasmo kwa nenjera gete muntu tacha gotenga rasmo akere muntu gete kura muntu tacha gotenga rasmo sasime muntu gete Inse abono 2025 otakire ekana kwa ile obirengere biane ochonte ebyawo nebya muno unkwanire mpaka manyenga njirende nimba nikorteki tindi buya irinde nkoreki ngwigwe igo obusiboro Raila aretete gusubusiboro Raila na basani baba korteki baretete takire tubusuki mutu wake tutware ngende kurumwa bolemu bugwe kwana kisiasa mabali mubonde bugo change inse yaito gweterase etebe Unyore Raila onye bindombira kwanire since the year 2007 electoral reforms free and fair elections abantu baito twanjira nenga ekura netakire kumata nende gento kine takire ote abantu baito basome kurwase Raila enjiririo abantu ba central bari kuimuka kira lituko baimuki bakaba ko tubakaba roire bagendete bakoraki ukwana liyo giriabo onye ndrio mogere gosomo Kenya onde konyora abwatire enjireyo kangarara ni president. Mwena bantato tanga ntoro DM.
ntuna abantu twafeile Raila because ekero chira lichigenderete no tokoleteki no tole lakini ekero ko bangagenda bwate kura ngubwata tore chikura ekero ko bangagenda akekura wayo konyora nga chira lichiare la chebwata ndabange kura chenja akreteki nchiarengo kogera ndo ateringa na bwata bano karareki ngubwale igaso murai ko sasa abantu baito bagusi ekini tokolan from what Raila failed asige ndo Raila failed tingeringa bantu baemba chiti kubwata kura baisane kangana akreteki na gambete asa barai baito ambaye moras matenyole obosiburi bwaito bogukwana mboikeranete mburi gukorana mpaka obosiburi bw'omuntu next yokoraki bukwana igonye nago kiri obosiburi bwane bogukwana mbora ikerana igo my freedom of speech is dependent or is incomplete until you also have your freedom to speak igekero murayi otanjiti achira somuyega okumukirita kwana igemetinga nae wao chereiro obosiburi bwawo bogukwana onye kwa moro kiringa na bogo kiri omuntu mambi nawe koraki ogokiriwa iko lazima twamanye kwabera muntu nakwana ngento gyako gakiri basi mumanyenga obosiburi bwane bogukwana keri kengogeti mbogo ikerana onye tinda mwanjira akwana yakoraki yakongeche nari tutige kunya kwakana biranya asemeyega tutige kunya kuburugana asa matanga y'abantu tutige kunya gusona na chinsara igorwe murayigete kugera abo no Raila yakoraki gukwanira nonye mwa gechanire nonye mo gusindana ase siasa oliye kera kwandira akore nayengo nyorori bakaria nayengo mugechiore igonye kwa muso bile nzara kogera ko gechiri ayenga yote itagosone igo nabo onye tagite komenya kolengana ne legacy y'umusikira Raila tumanye kuiterera kodanga kugitamo chingo mali mwana getochiro ramiroyo oyakoreki akiri buno mwenye no mujirasi mumanyenga mangana kyo kuiterera kayo kuitobote ngayo kutigo yo ndatangane sangapi ko chakwaragira ndio korasi belionge gwatanga ya karasi balero njensi beralia mambi yeso ngo bakero ka tolerance yes Tiatoros ke bose bono to kwandre kega nonye umurandie onegetie misase getikerie chigosori kyanyayo nanya to bakago tebanga embonere ya tokira sabara ibabono bako tumeka chibesa kugora what we call loyalty and following lakini bakatebanga mheshimiwa Raila Odinga here obofuasi bwaye niko bwarenge organic kero kwandra se bono bosiboriga bo mwananchi konyora libagari yoko ibwatani ne ebyama biryanjete bosomura yuria hacho to sasa ngichinga kichama gantu maite onye nkware gotera gite iko bono you on the wrong side kero kwandra following iga organic nabari ya bago kina bono ngaki uko ya differentiate no buraibo mheshimiwa Raila Odinga siasa ya kale ngotebikwa nyotora iburu abantu bagachire getembalia kero murayo yuri bakareki akwana mwembuluya they were having public debates aso montagocha otanga njente nireteke obuli kwa maswali ukwana lakini matukaya siasa ito ya change siasa ya chiri yemia siasa ya 50 nero ni siasa ya mochera na karateki nero lakini siasa yetu aligiriri twanyorenga twanchira baraya banda nduranja barayi babwate obokomwa sobongo ebirogo byo mu MCA rokyo mu MCA ngetake to muntu manyitenga nambe yamo ngiyago cyokora bunge kobo muntu minute minute inga nero cyokora ibintu bunge lakini takiro muntu amanyenge kana chire ko koli ebintalia mbwa mateki ntakere ko rosi na governor inda mangana nakoreki nsanga pito cyo kukwanera amangana yendagera nsanga pito cyo kwana amangana yo mwananchi lakini kugutomo muntu ero maitenga ni mugabana tariko ngandagera como impeach tole ndia maendeleo za kuchasino kugere intebye bingana arangi ubwa mate bakorosi aya kwatumira umuntu bunge tanya ukwana lita no endimo asa ekero kucha koranga nari bunene kera kucha kulikaliye tanga wakirekura ekero kwale umwakirekura kero tanga paranchi yo kose bintu bino mbi andrete bi ngwarengera tingu umuntu nachi kunyara korosia machiko arankonye ekato complaining umubunge no akire yes as finance bill koso akire no as finance bill nkwarengera tingu umuntu nabwato kubwa usukumanya kwa gosomali chiko na kumanya ngairi ko cha kubeta kosa gusaini akogerekia magia akoraki kiatebira gendoro
umuntu namanite gwekwana arachese barasa gusi abate nonye narigete yesi financial bill narigete tingatebeke neke ngokoraki ngokonya kero umuntu nga kitugutwaranga umugusi yere butambe lazima tulere bonus yechae nga kieko banga abantu ba Central Kenya barabu bakulie bonus at 60 shillings ekero umugusi yakuri mbake pound togonde binga echae iterembe echae yo kanere nga kichingini cyo chiko chingia na kia matoka akoraki matoka ito naragwanza Kenya ngima chingini chitu na chando bakurira mabera ito naragwanza Kenya ngima igego ikase echae ya bembe esiasa nera sebesa esiasa nera se enibo esiasa ena utakira abachumba baito baikaranze no embara once twatebanga as the Gusii caucus of members of parliament we want to invite KTDA to parliament batuerese what should we do ilinda bantu baito banyoreki echae ingia yako banga nabakarani bako babatindi ilinde echae yo monta yemo otorete na maganda ticha gosalie echae abantu baito 500 batorete echae ingia. Then we employ competent secretaries bakugura echae ba make sure ngechae embeiteru lindo muntu mindanyore faida but that goes into nambe ya moko chora bara iba maitenga ngayugwa kaliogi ngayokwebereria ngayogocherera ngayokogosera ngayokurwanira ndio korosio molembe lindo muntu pika konyeke these resources ni chensengi make muntu nachitagite onye ndo gutwara abantu bari abaya emine tinga gusina lazima tobe maega kira lito Tegato sebona aso kukwanda asa baraya baiga because at the end of the day all this stops at their back. Kero kwandra in terms of yobosibore of the arms of government. How are they independent? How in terms of democracy to buy obosibore bwa bene ki emeremo yabo, especially our parliament. Kero mheshimiwa Raila agendere kubodi na komochanga ense media ye bunge ama tukaya abwangoiga niko bako instructions from the outside that house makira kwandra bakoreri bwabo so that kero mheshimiwa Raila Odinga yore go point out issues chitigendreta se bunge issues chitigendreta kwani kibobora yobo ba se bunge bono tayo abajumbe baitonga ibatikaire lichi komuna libateba these three arms of government executive, legislature and judiciary they are supposed to be independent by independent it means nga ekero bunge ukwane ngento kiae executive takira koki koswanana ekero bunge yakore gasi yae takiri koswase judiciary lakini ikikirase amariko inkere kirikiri yakoba ekero morayo to William Ruto abata ajumbe ba UDA kiriyata yatana kibakora iko ungaini botakire aso kumanya ndiyo kubwatia kiama ndiyo kubwatia ekigwato metwakaraki because umuchumba uchite na UDA mure mandate eri yae chama igekero ekyabere vacant iko asenare kera ebirengo mbiro konyara umuchumba gwe kiama gete abwatire takonyara gochiesa ari nengolira karteki asibire umuchumba ule independent na bakonyara akora kirege ndatakira ko garata bwati kiama lakini umuchumba UDA go sodium lazima agende bune kiama yakoraki kazo igwete bwate whips no kote ya ntonga ucha mosikio soro nero kote abantu ba UDA nga nyumbene atebire yes to gokora igo muchumbo UDA konyora nabwatira koboko kwa enguli kwa ekonyene lakini tiri kumininga tubwatibaga as a national party meetings kuwasikia maswali ali inde kiama kebao kumwelekea umya nonyi wete judiciary nero nebwate obusibuli bwaye buneta kere kikatiba umanye kurigiri yanyorenga chese chwako kubakorera gasi ngaichire treasury ngayere national executive so how much is this independence because onye muntu akoterenga no bwate obusibuli lakini mwayo koragera ngajokora okora ndo tiene arabe kamara gobanga yewe chikoragera so kolengana ri chiko chitakire chibe kando chitakire chitoro obusibuli bwaye lakini ibintu mbire bikebike bikokora byako chiabwatana lakini karo chiabwatanre so tanga you are independent but interlinked temine tinga teko nyarekana lakini ibintu mbire bikokora obusibuli buli bwate bwatwara chinguru chinge byagara mwacha mwabwaterana bono ayebuna homo wakili umheshimiwa Raila Odinga huyo urari nyasabe kenkora yasagia otemiranda ke
onye tari mo kabere go koeneke katiba bonongo korerura maonchoria erinde ebwatira ni bintu gete korekana chinkwana cha yaro chenga bitaraikirana erinde katiba ito eikirane ndo bwate BBI ya temete ko koenekia amonchoria na boigo maiga yayo kuigwana ne serikali ya bono mbari getie koreta mangana ringa chinkwana che committee chinkwana che omerinde referendum ekorwe egatie bintu bimentwe asekati bwana mo wakili from where you stand kerenge dikia enkiarenge ko raimne chipointi ya tabanga chitaraikiranie katiba ito ya 2010 katiba ito ntonyero seti ko bwe lakini ntonye golete oyere katiba ito ne bwate binte golete kuru ase katiba United States ne bwate binto golete kuru other federal governments like the katiba ya Nigeria ikona bora nyolenga asenare ketero soma constitutional law mwana atanga sometimes our constitution might seem like an oversized court ekero golete gento kya mutumba ndito gochikobera nyolanga muntu kwa goleti magegano monene orenge iko kwanyira echo kumatu wake ende goisane ikastebe yake watu wale konyetia mtu abwate ngango kanure bintu gete wanja ne bintu gete there was only one tick it's yes or no na ende no nyukwe speeches cho muskira ila charota hii constitution iko 80% sawa so tunaweza ipitisha wakati mwingine tutakuja kufanya nini kuirekebisha igo ebintu mbire ase constitution bitalibia amangana ara ase constitution abwate ukukwana lakini injira yako bokora tekoretiki teyo unegente kia 2/3 gender rule bia yako rekana lakini kigo koreka mbungi jiyo jotanga inu indasma moja mwa kere muswati ekura kugara watanga 2/3 of parliament must be from a different gender lakini kero work is a practicality how efficacious is it to realize the 2/3 gender rule because it means then whatever usinya mira na migori mugavano ino lazima abo mukungu how do you get to that criteria na endeke totanga abantu mbara bakungu batakire ku ntubata 47 women reps kwa rode njira bya kole mondekero muchumbo mwana moisa katito kubuli muchumbo katongi biro bero mbakoleteki biro tyabo cyo tuchandaga enda ngoli bobwe women rep igona endo nyora there is ebintu mbire bitatu bine bitakireko ku change ko igero ne kimu prime minister it's a very important seat but ekaro arakorosia constitution ko umuntu akoko prime minister iga arakora Raila wate anga teko nyare kana ndoko bega gente kyo ne kero to koraki to komoroseli but you realize chi ministry chi chons pinchi wata coordinating function you need a prime minister who will be the head of government business ukorangere no mbunge ukwandira everything else una mudaba dia karabonika will you want that to be incited in the constitution? Yes. Emi ntombire bingo takitebi ekero tebanga winner takes it all, and that's why to arwanire kira chinga ki after this new constitution ekato akore presidential election we must run to court. Why? Our elections chiwo rais chiabere chire closely decided onyoro munda wate 50.0 oyo nda wate 46%. Toko te ibantonga 46% of the population is not in government ngai wate itebagende kwaro wone ndobu nebi lazima togelinga should we reintroduce the leader of opposition ilinda abantu buna the number 2 in every election onyana bwate so that yabantu abatiga rais ko bakoyunga bono na into twakorereke twakure for the next 5 years so ebintu mbere bikebike bitakere bichange the constitution lakini mbiko banga kila litu ko lazima to change and the constitution is a living document ekero gwata ebirenga kwa gachiro gweri bwo ko gwata ngombe yemo mambi yae ngombe ile ibwire chetore chikwende sata chombe sata bweri bwo mboko ba same size lazima koleki we expand kose kwa igorto kwa roste bweri ko gwata chombe 50 umwako gacha chombe cha kwirenga isana ubweri bwo bako lakini wocenga no bwana mbako bunyansi wachakira komera bweri then lazima koleki okay so richi ko litakirikire limwanya bantu dirigeri tari mo ntoro se richiko richikerero sirikoleki konye kwegambira yekero amaganirie ito yo kwegambira achenjiri lazima tuchenjiri ichike ndirikoleki liturigireri tetra kwandra egakoleka mokene getwase oburai bwaye ono mwaka 2017 chikura chia korekanire
umona chebi no mone Mheshimiwa Maraga otugutera otebire tane kiribuya ochikiro obachori bwerandirwe Mheshimiwa Raila ogirira obachori asentunde akabere ochire bosio etiandri buna omuraibwense boseto tebe omuraibu abananchi babatanga the people's president I have no manyubwiri chiko from where we sit na kiora kwandre that exercise asa chete posio akanyara ko bakagwetiania na gosoa bisi mamincha nari arigo kurarianga abantu babwati amachika abantu babwati constitution was that a constitutional way ondobwensi yoko korari chiko so someta chiko na manyetenga serikali tanjiro kora kende kyonsi mpaka kiliaga niriko kora nilichiko no mwana na umo citizen oso mwananchi na anchi ile kora kiregendo tutekirigeta kandi nalichiko the government is barred from doing anything that the law does not expressly mandate it to do. On the flip side, the citizen is allowed to do everything except what the law expressly prohibits. Ikono rojo na chikumerana. Ikobono ekeroko some constitution, a constitution nkoko tebiye onye teme. The constitution in its reading challenges you as a citizen to try and test its limits. Oye temi baka sawa karaki. Or teme ngorogeringa aigase chimbebe chenga ichigete. Raila is one of the people who has tried the constitution, who has tested the constitution to try its limits. There is treason. What is treason? Treason no attack inse yao. You can't swear yourself as the president of the Republic of Kenya, but you can swear yourself as anything. Anabongo enante ebi mwana na nyanduko mbwatire bukwe. I want to swear myself as the president of this house. There's no crime in that. Okay, what do you mean? Because the people's president and the president of the republic. No. There is no position in government called the people's president. So if you create your own position and swear yourself, what's wrong with that? The government cannot do anything than what is mandated to do by law. And the citizen is allowed to do everything except what is expressly prohibited by law. So which means there is no provision of the law that says you can't swear yourself as the people's president. And onye korocha saying ngakia amoi don't what any other president. It was what they go chairman, chair of the Law Society of Kenya, chair of what commission, chair of what commission, chair of what committee. But constitution in Niacha, you realize everybody has a president. Even student body has a president. No other president. So, nichi gerindi anjirete to a president. Muna anje mamena wangu anandenga njene president ya wanda kwa chisuti chimwamu. There's no harm in doing that. So, in Tombire, toko kora, kuswanjira kora, like mune ye kwa soin. It could be immoral. Nabeko beta biembe. Lakini it's not criminal. Turabuna ichiko. Nabakire gentekere ko reka nabobe asama isamwanya bantu nabanta abangi. Lakini chiko ndiyo digo kana ngekoro. Nando ko iruchera gusoyiru koti ochiko soeru. Otarakora gento we kanira siri chiko rero. Yokora ngina kiakerete serikali teimo gite tambokero kende gyonsi. Nabokira abenke takindo chingi genteke nene. Endas matata yemo president o Kenyatta. Ntoto kero tumo kere mbia mono sana. Ukogera nguiterera ringa mangana mange. Na bwate ndegero na ituto bagaka. Finde bindo gotiena tieno kando aro tiena. Noroje tokamwendo tukaswa twita tukamorama mangi akalata. Are kumanya taro to madisi ya bari ama isi ya bagonda babu atoyo maso. Ngi akalata muno magaka akaru twita. Kero Raila bete suonin. Ikintu kiara kuyatakira koleka so ndegwensi no kubwato mu muro toragaraki toramamata. But having a Raila watiro enseko you can't talk kuna mundo wate support ya more than 50% of the country. So akaba advice akatanga over. So what utagumutika 2 weeks later tokanyara bakoreki bakwana ndi. So asoburai utakereka bapna isebantu intombire nabo mwana ko watate radio okomongenda oyo ndinara wade myake bero boiri chiko jira kire TV omongenda la ekero kwa mwagire mu kumwera na gitari. So ekero murai kose ekero monto monene
bintu byo kimusia denga chira mangana roti bintu bindo kurara kwabuka mambi onyora kwalengelinga mana gachetigo ndochitiri bobe na karateki na roche iko bono murai Uhuru Kenyatta rasima tumwakire chingo bya segenteki ogera sabu he showed a very great deal of leadership tigatorigeria bona se tigatoka kotanga senkwaniga obere gagutwara Mheshimiwa Raila Odinga gagutwara sama MOUs memorandum of understanding ni serikali au kiroko mukwandra ensemo yaye yogo cut deals in terms of okwene kebona nkoi wanare ni serikali chiri chirororo okoriandi shake ni serikali yange inya na kiura kwandre the smartness yaye yokwene kebona kirago so ase serikali iga ibintu biri muigwana ngo bibwati ale bakomwerio at the end of the day wene kingomore mbengo torora sengencho 207 chisegi chia tokeire oikaransiri no Mheshimiwa Mwai Kibaki 2013 the same 2017 na bona wikogosira kwae na achitaga koroko igwana no Mheshimiwa William Ruto na kiura kwande memorandum chaya ana sasa mbale babere oyo omekera nyorre amangana abere bobe aro jakora muri karanste omurama ote abantu bayenga ntagete mutige kiregento mwanye mpaka 2027 inche mbatenga gitokaraki tokomenya lakini nyore uyu mukate bigumutige muira bintako ba taxes na ino akaraki akura abari bari gusibonsi pingo kana bari 30% musaro yawe cyase serikali iko taxes icyako kora rero muri kuri muganyite mukayabe president 2027 ubo ngayini bwara ila mburi kuri realizing ese yiye tole kunona rero yakorereki yasinyire umuntu uyo ngakireranya na akorereki na abwiru lakini abantu bane njara yabo tiriko kanya paka njembe president njara yabo ndero abana siasa abare ko nkonya ku campaign chibesa batumegete nintagete mbali ira sanga koraki ngo abeka timbo tebe bakanya paka 2027 ogera enne chando yabo ni ya lero toba ndinga muntebe ngumwana nenda itatalo 2027 after mura intageta be president lakini mwana nenda era koreki ndera arwalite igo kerige gotakire ko nkonya ndero ntakire koraki okenyoa Raila n'umuntu uri tofauti y'abaraya batugwata abatenga tukanje pakaruta agende tumane ucakora kikuragira Raila amaitenga indagera ndo bana bakulinkali ndere ko yatekire gutuka nekereta kire gutuka rero eminute ndigiye njira ngukukore gasi nuyo kuire ebango rero irinde nkonya abantu bane tazwa kwanyorenga kirengaki abantu baberange na Raila banyorase bakubeko kogera ichie mu yuje akoraki akorose nubungaini omuntu takire tugutware n'abarayi bagusi tumanyenga ntubwata sto chimambi lakini nturigirira mambi mono twebe ngandero tokorete tumenyete kirikero rero turage tumeka aliya se biya samwiru turaragira tumane kumanyanga na turagera rero ndumanyete ngaki mambi example yentagana ya tigiro muchi eri ajire komenya mwa isemoke naitwa ntakani liti kura ma isemoke rero akwebeka bagatanga ntakani kebwata bya koraki ekamenya ekabyoka akolemereri kamaitenga no ikimaitenga bwone neche bya mambi rasi mambo ati rabya ilinde ngoleki mbioke obera ali ora maramu gosomera ukuri skuro koraki ucha kotegamba yo maete bu utalinga no bwana kareki na amenyerete igo boniga tata koraki ataraba muntu tutakora amenya utata mokake tunya kuri oboko bauna batwana nyako twa matoronge chike kichitoganyete chitaraba onyoranga nturakwa kogera we turaja rero ngukura tiatu aso kwenda gukora tukwandire bono bunae umwakili nande nobate kanga yoko so ase operai by the ngwate ba 001 bange ba maite 001 ngemeneti qualities ki bunae na barai ba mina ba mugukina bono ora drive kurwa so barai bu Mheshimiwa Raila Odinga kirotoko beke meroberio yokoriga ko mwene ritukori yanke nekene ngurikindo burai naende ntaite wate abantu baito especially abantu beke gureke tutikunya kukwana tutikunya kurama barai tutikunya kukwana kurusia magoso tutike kuri kwa buna chibloga chia barai. That is not our role. Onye tokunya totebya abantu kegorige itu basoke na barabu una abantu abake like the youth we are 60% of the population
abantu tubeke tubwate kura boniga abantu bagorunga basaye nabo tokoro murayo ndo wenso tagete kuchakero mu MCA mu member of parliament pakomo gavana bage president wiwe tanto babo bwete Gen Z lakini ubwo bobo tukunya kusiara mboko babo bwakene okogera ntura abwata kura isimi yetu bwate TikTok Facebook Twitter kura teye gwakero Twitter kura keyo gwakero TikTok ekure gwakero etebe igoto soka na IBC igora voter registration tubwate kura na bali mu bwate chinguru goso kugani gukora na ntogenda twesokie tutenase biroge ebyo ilindo nyoranga this constituency tubwate abantu abake who believe in youth leadership to take the advantage because abantu baito bagwakera abantu abechikura okogera tali gwesoki ntuna abantu abake tubase ko bwanga bese tubwate kwanira abantu bawo batebe intunta kere kolani kurwase Raila Odinga Raila Odinga abeto muchumbe kale umuntu moke akarwane bakaise karo umuntu moke tachite kwanyanga abo umuntu umunene Raila Odinga na bwato bolemo woko kora kiri atagete karama ete mbuyakire none karago chukubata chiani shekechi hanta bange twali kwetu kutana twatanga Raila koreki has betrayed us lakini wacha kwake sabunga onye Raila ta korete these handshakes karanga yense koreteki ere onyoranga na bwate birengere bikoreteki bire mutu lakini taringa Raila are ngumu yali yoka bintumbira korete bube muna abantu mbara itete ki siasa abantu mbare ngonye tori ODM toko bwaku kura abantu onyoranga muntu tabwate no enkwana wando mugwata ko bakwata yanga nasema huyu tosha umuntu yokoraki iko kwa Raila nakoro kwaruro bosibole unaluo Nyanza na Nyanza yaito ilinda abantu bacha waro umuntu bakoreteki batagete lakini naro lazima tuake sabu tumanye ngoburayi yobo uburayi ne chibesa uburayi ne chinguru cy'umuntu tokoa nari se bantu nanyare kuturabuya nabwate enkoro y'abantu nane namanye tikya cyo gukora onye mbunga agenda onye county assembly iko the best way to ralero murayi Raila Amolo Odinga nuko bwatira democracy kuchora abantu bakwenyara ukwana tali besa bakwenyara ko represent bia na namba isato una abantu abake kubwata chikura inde toro asira ilonde ase gukora bono nimete kwatumira ngora ase ugusira koyega na bono nabokwira libagari abene gwetera segeta seni gen Soko TV utume ngora agasenjira yabene ase kumusira Mheshimiwa Raila Odinga kerato gukora ndara tume ngora yane ndagete kwanira abantu ba constituency yane abasi asengoli yekerogo matembi yamana soko nganjira ku kwana naino na kubasabe kerogeke ne matenga nonde buno mubasi aende bunangu kwana yangu kwana buno mu nogeli bumubasi nakotanga to numubasi nende buno mu wakili Franklin Muteno Mukaya buno mu nogeli bumubasi na arure ngora yane ocho ase abantu ba Bondo na Kenya ngima aso gusira Raila Amolo Odinga lakini ngore yete ko bayikiranire onye tindate yaba Kenyanga woro ne jukumi yito wete ne rogero mu umurwanire ito sirire una chintakani ntakano agakonga yirwanira elinde mbebenchi base kusukigwali asa atero abakenya ntakire tutenene boronge tubwate kura tachoro burayo bia nonye Raila ndika tara kosoka twetenenere turwane kelira irare kuturwanira kodera ntu amoche cheri ntomo etikiro wono chire nturanye kumanya ngugocha kutukwanira pia mano mwanchomo rigaria hoyino mwakili Franklin Muteno Mukaya usangire na intugaiga ase emerubiriga yokugendera kubwaterera senchira ya bene emerubiri yokumwenia Mheshimiwa Raila Odinga abari kibaito bamangana na chika okumanya no barase county ya Siaya igo no tugikira homweri ase ritukeriga ritukoria ankyo no chikunyara kobago kuboka nere Ishmael Mogere ase chinsa 12 chiamambi hato chakiri ritukase ngencho ritukoria ankyo nigo ne ritukori bwate emerubiri emenge hasabagene bakagire gwikira na sobonge na bananchi twachika okumanya moyo yuni gora chiko koreka ase geti ge University ya Jaramogi Oginga Odinga tochiko kwa emirubiri ya masayemo na gusanga nabari kyabo baito bamangana kurenda serero no twikira umwerio hasubutuko bwega bwo 15 na gatatu nchenkuru kwa Clinton Ndigi asedi bagari ya Brian Achaka ulinga maiga yichi kamera Felistas Kabendi na boygo director Zaki Kenya togote banga twarabutuko bya na boygo ogendre kwego kya nemirubiri agenda tasembeo yen Soko TV mpia muno wakili asante thank you so much. Aye.